Hello, apni khan sai ase Hornbill TV la Nagamese Express. Etia India aru Myanmar la beach te fencing lagai dibole kotha ja homoi NSCN-IM ra manzuri nathaka janai dise. Statement ekta de group pra koise India laga sarkar pra free movement regime hatai dibo koa do bishi bia pra asurit lagise koi kena. Itu pra 1953 de age de thaka duita country la prime ministers pra Naga manu ke bhag kuri dia yad dilai dise koise. Kintu Naga manu pra ketia bi itu boundary lagai kena thakia do mane nai. Aru duita side te bi thaka Naga manu khan ekta family nishina thaki ase koise. Ekta family nishina thaka do duita sides bi ja aha kuribole asan hobole lagia bi koise. NSCN ba aru koise Naga manu nijor pra hi illegal immigrants nijor la mati de aya khan do control kuribo. Takan koise NSCN ba etia banabole koa boundary fencing kuntu Naga family ke ekta nation hua bhag kuri dibo, itu ke hobole nadibo. Nagaland la Chief Minister Neiphiu Rio Wednesday de Mon jai kena Konyak Heritage Site aru Nagaland la proposed second medical college la site saise. State la Health Minister P Paiwang Konyak aru alak officials khan bi thakise. CM pra X te tai ja laga image khan share kuri kena post kurise ki state sarkar tu district ke aru bi develop kuribole nimite commitment ase. Age din de bi Chief Minister pra Nagaland Institute of Medical Sciences and Research la governing body logote meeting luise. Janai dibo, Mon Medical College tu Union Minister Dr. Harsh Vardhan pra February 2021 de foundation stone lagai dise. Aru itu homoi tai pra janaise, itu project tu centrally sponsored scheme laga phase 3 bitor de rupees 325 crore pra approve kuri dise. Ite central share tu rupees 292.50 crore thakibo aru 2023-2024 de pura hobole akha thakise. Nagaland la Tourism aru Higher Education la Minister Temjen Imna Along pra aji Dimapur de NIT laga convocation program la sideline de reporters khan ke kotha kuria homoi koise central sarkar pra Indo-Myanmar border de free movement regime do hatai dibole koa do crime aru drugs peddling tackle kuribole karne ase. Along koise state leaders khan pra Nagaland la stand karne do central logote kotha kuribo. Aibi itu la details sabo. Leaders have said, central leaders always say which is logical, and like what we have also heard from our Honorable Deputy Chief Minister Y Patton ji, proper consultations will be held, just like our Northeast NEDA chairman and Chief Minister of Assam, Himanta Da, has said that consultations will be held, and knowing the geographical and the traditional aspect of cultural boundaries that which are there internationally also. I think the wisdom of our leaders in Delhi and the wisdom of our leaders in the region will always come together and it will be solved. It's not a problem. Kindly don't take it like, "Ah, now it's going to be fenced, so our family, relative, everything." No, it's not like that. Our central leaders are wise enough to understand the geographical demarcations from where what happens. Actually, it's the endeavor to stop crime, endeavor to stop drug peddling and influx of drugs and many other things. So it is not just like tomorrow everything will be gate closed and not like that. So let's take time. Our Honorable Chief Minister Shri Neiphiu Rio is there, Honorable Deputy CMs are there, Himanta Da is there. So they'll be consulting with Delhi, and Delhi will be consulting obviously with the regional leaders, the region's leaders. So I think in that way it should not be a problem. So speaking about the Deputy CM now, he has announced recruitment of constables vacancies in his department, sir. So speaking about your department, sir, any such opening of vacancies can be expected in your department, sir? In my department, there are no need for recruitment of constables, No, no, sir. nor security personnel. Not yet. No, as of such, not right now. Whatever needs are there, it goes to NSSB, it goes to our Nagaland Civil Board. So I think those things are taken care by that, except for some one or two fourth grade posts. So we take care of that. Right now, nothing like that. When it comes out, we will make sure that all your press and media, newspaper gets that advertisements. National Institute of Technology Chumukedima pra aji takhan la fifth convocation thakise. Tourism aru Higher Education la Minister Temjen Imna Along ke chief guest kuri kena. Minister pra program te kotha kuria homoi koise Nagaland itia literate many khan karne dukh pai ase, kintu state literacy rate bishi hua tu state sarkar aru families khan bi dukh di ase. Literate hoi kena hard work kuribole mon nai, humble hobole napari kena eku kuribole naparia koise. Puri likha thaki kena eku kuribole napara, aru unions khan hi form kuri kena Nagaland ke develop kuribole laga thought process bhanga koise. NIT Nagaland is very keen in and consistently encouraging our students to actively participate in co-curricular and extracurricular activities for their overall development and shaping them to be the responsible citizen of India. The Techno-Cultural Festival of NIT Nagaland, Ekaritin and Science Day are being organized every year. Besides, the institute has organized Swachh Bharat Abhiyan, International Yoga Day and World Environmental Day celebrations. Today, in our state of Nagaland, we are suffering due to literate people. Our literacy is so high that they cannot do anything else. So they have become a burden to our people, to the government, and to their families, to their parents. So literate that they have lost humility. So literate that they cannot work hard. So literate that they would rather want to open unions and unions and unions and distort the very thought process of a developed Nagaland, of a developed citizen. I know that all those who pass out from here, and as you pursue even further, would envision just not for yourself, but you would envision for your people, for your community. A person who wishes to envision that, you may not get accolades or, you know, just like today, when you have come up, certificate for everything that you do. But I hope your commitment and your persistence in your efforts will bear fruits. When I look at all of you, and as I was standing here and, you know, feeling the pulse of your hands, some were dry, some were rough, some were wet, some was smooth, some was feeble, some was very strong. But each one of you have felt, I believe, the need of the pulse of this nation today. I pray that many more youngsters from Nagaland would write their JEE exams, would come up not only in quota but also in general and be there, be here in NIT. Today, when the Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji talks about Viksit Bharat 2047, a man of these times who has envisioned a vision for the whole of the country, including Nagaland, to live in a developed Bharat, developed India. I know all of you are going to be the forerunners as technical experts in your own field, championing development, championing the cause of empowering our people of the nation by your skills, by your knowledge, envisioning 2047 and beyond for the people of this nation and for the people of Nagaland. The merits that we have earned through scholastic endeavor is not just for the pride of self or for the degree to uphold in your common room or in your bedroom to show to your people. But your scholastic enterprise of your intellect and knowledge that you have achieved is for nation building. Eta moikhan ekta khata break loina wapas ahibo, sai thakibi Hornbill TV. इस दुनिया में बस हम दो हैं, दुनिया जिनकी दीवानी है। आ रहे हैं हम दोनों। Welcome back. Dimapur fish market te eki mas hoile bi mas laga dam olop alag alag ase. Aru etu opor DMC pra daily rate chart te mas la dam below 1 kilogram, below 2 kilogram, 2 kilogram and above laga dam likhi kena update kuria opor customers khan confuse pa laga bi jani paise. Aji Hornbill TV pra etu confusion to clarify kurise. Abi ground report sabo, reporter Adona lode. Ajikali Dimapur market te sobse confusing rate tu ki ase koile tu mas laga rate, itu ekta confusion bishi ase de. Kile mane 1 kilo laga rate tu fix nakurina thaka opor de public khan hoile bi yate fish market te aise koile dam kile alag alag ase koa laga bi ase. Aji Hornbill TV khan itu ekta Pandora box khuli bole la ase. Yate ahi kena ki hisab te mas tu dam alag alag ase. Moikhan jani paise ki mas hoile bi, eki mas hoile bi size hisab te rate tu differ kuri ase koise. To moikhan yate ahi kena yate malik logo pra ki hisab te kinika kilo hisab te kile rate alag alag ase. DMC pra rate dia hisab dia te kile public khan confuse kha ase, confusion thaka laga to moikhan aji clear kuri dibo. To yate mas malik ase, moikhan ke first koi dibi. DMC khan pra rate to alag alag olop banai na ase. To size hisab te bikai ase koise. To itu size ki ki size laga hisab te dam tu alag alag ase? Dangor laga to 200 ase, 1 kg size laga to 170 ase, 1 kg adha laga to 180 ase. By chance pra itu mas lobole mon ase de, itu 1 kg na pungchi na thakibo pare. Hoi. To 1 kg, itu 1 kg na pungcha la tu 1 kilo laga dam tu ki ase? Kiman ase? 1 kg laga dam tu 170 ase. Acha, komti hoile bi 100 gram komti hoile te 150 lobo, etu ase. Ine 1 kilo adha, 1 kilo opor mas tu dangor hoi na, 1 kilo opor hoise koile rate kiman ase? 1 kg adha laga hoile to 180 hisab para 270 hobo. Apni 1 kg adha laga lobo na 2 kg adha laga lobo, apni upor te ase to. To dam to alag alag ase. 1 kg size laga to 170 ase, 1 kg adha laga to 180 ase, 2 kg upor laga to 200 ase. Mas dangor hoise koile to dam to olop bishi hoi koya na. To itu mas tu moi sob nalobo. 1 kilo yate pra katise koile 1 kilo la dam kiman hobo? Itu dangor laga dam. Dangor laga to 200 hobo. Kati ko apni lobo na, 1 kg lobo na, adha kg lobo, etu hisab pare lobo re. Itu same mas ase de, same mas hoile bi itu dangor laga rate tu alag hoi jabo, alag ase. Itu DMC khan pra rate bana hisab te. To itya moikhan clarified bujai dibole mon to public khan ke. Itu mas eki ase, yate pra 1 kilo lobo koile itu laga dam hisab te, itu laga dam tu alag ase de. Itu chotu ase, itu karne 170 kuri ase. Same fish hoile bi yate pra moi itu mas pra moi kati kena 1 kilo lobo koile itu laga rate tu 200 ase. Thik ase na? Enika ase na? Hoi, itu. Acha. Thik ase, itu he. To tinta category ase to, DMC khan pra dia la. Kilo, 1 kilo ase koile, enika choto mas ase koile, maximum 180, 170. Maximum takan itu auction kura laga opor te ase. Maximum 180 tak jabo paribo. Mane itu 1 kilo below thaka tu. To takan itya 170 pra di ase. Aru by chance pra 1 kilo opor dangor hoise koile enika, itu la rate olop uthi na ase de. Taikhan dia tu maximum 195, 190. To itu duita same hoile bi itu olop dangor hoa nimite itu la dangor dam tu 10 taka, 5 taka uthi jaise. Itu opor, itu nisna, itu tu dangor hoi jaise. Itu dangor hoa nimite yate 200 ita takan bikai ase. To 1 kilo lobo koile moi yate pra 1 kilo katise koile bi itu 200 pra moi lobo. Itu laga dam hisab te nalobo. Itu he clarified kuri dia ase aji. Na, aru itu nisna alag sob eneka katla khan hoile bi sob eneka rate dia ase de. To apni khan ke enia DMC laga rate everyday takhan etu rate chart banai na de. To bishi bhag tu moikhan public khan confuse khai thake. Below 1 kilo, below 2 kilo, 2 and above laga dam tu tate apni khan screen te dikhi na ase, 185, 195, 200, eneka alag alag ase na. Etu apni khan ke clarified kuri dia ase de aji. Etu nimite confuse nakhabi, same mas lobo hoile muli etu dangor la tu taste alag ase niki, etu karne alop, etu karne rate bi alag alag ase niki. To dusra laga etu katla khan laga rate bi etu hisab te apni khan ke aji etu clarified kuri dia ase de. Nohole bishi bhag moikhan nisna achanak ahina etu same mas ase hoile bi kile etu dam ase eneka bi huda laga bi ase. To etu nimite public khan laga DMC khan kinika rate banai ase, DMC la rate saise koile alop confusion tu thake, tahan details pra nakoa karne. Hoile bi yate market te ahina aji size hisab te dam bi alop alag alag hua laga itya moikhan tai logote pra bi jani loise. To anyway, confusion nathakibo nimite etu koi dia ase. DMC laga rate opor takhan charge kuri ase koile complain dibole number bi yate takhan laga board te dina ase. Apni khan complain kuri lobi. Market te ahina fish laga dam tu itya tak tu moikhan aji ahina hudia hisab te tu thik pra jai ase. Eneka khobor aro update kuri thakibo. Moi Adonai with camera person Wang for Hornbill TV, Dimapur. 30th Chozuba Range Wrestling Association meet te Runguzu Bosti laga Venu Vadeo champion hoise. Etu meet Chozuba town pra loise aru CAWD aru taxes la advisor Kudecho Khamo pra guest speaker thakise. Aru Sekrüzu block la BDO Chitsur Vasa pra guest of honor. Champion logote Rukhulu Fezio pra first runner up laga place loise. Vento Niekha pra third place paise aru fourth place to Veko Sazo Dozo pra loise. Under 16 te winners khan thakise Kretovei Niekha, Mudei Ringa, Thujosa Dozo aru Dutu Sapu. Pu külüzho tsü müchüzho thünaba, pu feet 5 inch naba, pu müshi kg 40 thaba. Ungko himi kumi kuma, kumi kuma sale, so kuta sa tole, tsihi senior category le number 7 ta chi de nishi, mu under 16 le position mu ke ko tse, no ko mu sai, ko de pe no ile taro ko tse, no ko mu ko mu se se yo. Nagaland Olympic and Paralympic Games cum Inter-District Athletic Meet to February 15 pra 17 tak thakibole Nagaland Athletics Association pra announce kurise. NAA pra koise Nagaland Olympic Association pra link dia de athletes khan online registration kuribo paribo aru NOA laga link pra registration pa khan hi competition de khilibole accept kuribo. District Athletic Associations pura ke selection trials thakibole request kurise aru kun select hobo etu khan Nagaland Olympic and Paralympic Games te participate kuribo paribo. District Athletic Associations khan ke nijor la district represent kuribole selected athletes list compile kuri kena Nagaland Athletics te submit kuribole janaise. Registration la date to Nagaland Olympic Association pra dia hisab hobo koise. Athletes sob Athletic Federation of India logote registration to mandatory hobo. Etu nimite district associations khan ke nijor laga players khan ke AFI la website te register kuri kena AFI UID number lobole janaise. Nagaland Olympic and Paralympic Games cum Inter-District Athletic Meet te individual men aru women la te 100 meters, 200 meters, 400 meters, 800 meters, 1500 meters, 5000 meters, 10,000 meter races, long jump, high jump, triple jump, shot put, discus throw aru javelin khan thakibo. Team laga games khan to 4 into 100 meter relay, 4 into 400 meter relay aru 4 into 400 meter mixed relay thakibo. Individual events te district ekta pra duita participants hobo aru athlete ekjon pra maximum duita games te aru duita relays khilibo paribo. District khan maximum of 36 athletes, 18 male aru 18 female register kuribo paribo. Athletes kun bhal pra khilise etu khan ke select kuri kena intensive state level coaching camp dibo North East Olympic Games Nagaland te thakibole laga karne. Etu opor information janibole mon hoile Monsiao Ngullie, Honorary Secretary, Purna Konyak, Senior Joint Secretary, aru Bithungo Kikon, Convener Technical Committee khan ke contact kuribo paribo. To etu thaka ase itya la bulletin karne, aro alag alag khobor karne sai thakbi Hornbill TV. Goodbye.